নিয়ে গেলে যুক্তরাষ্ট্রসহ যে দেশগুলো রোহিঙ্গা নিয়ে যাচ্ছে, তাদেরকে পুরনো রোহিঙ্গাদের নিয়ে যেতে সুপারিশ করা হবে। প্রথম পর্যায়ে 24 জন রোহিঙ্গা যুক্তরাষ্ট্রে গেছে। শামীমুল ইসলাম ফয়সাল, TTN, Inani, Ukiya. One minute. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aziya kissú important dorhari hotá loiyóre házir óiyi. Aziya 8 tarík, 12 mac, 2022, Disembar mac eriya. Amerikár mazé hoilla manúic loizadde yiánor babote AK Abdul Momen aziya cómbadik ókkolóre intarviu diyé, onorá beggúne sai faribá. Hás gorí furan manúic ziín accíl 2016-r age, e manúic iín loizaibálla bóli. Ar onoráre practical fúnaiyum, onoráre practical ziyán sóiyi yián aññí onoráre detailor sáte buzái zaiyum. Hás goríyoré añárár báiyain zedún néki agor 2016-r agottú zedún néki Ruáingga ókkol Bangladecór mazé Bormáttu aáigiyói de asé, e báiyain iínor hár uggúa báiyaindóre bóle itará total mari saiyé dé 33,000 Ruáingga furan manúic asé. Tóile furan manúic iínoré itará loizaibálla bóliyoré agreement óiye, kiyólla yián hoódde óile Bormá sorkare hoódde añára zedún néki 2016-r baade manúic aiccé iín beggúnoré añára loizaiyum. Kintu añára 2016-r agottú ziín néki tuáñrár éçe manúic asé iínoré añára nonizaiyum. Tóile AK Abdul Momene cómbadik ókkolóre miting cécor fore hoódde mani aññí manúic eilla loi agreement óiye dé, ziín néki furan manúic Bormá sorkare nonizaibóu hoór, e iínoré aññí de félaiyum en hoiyóre, Amerikár mazé diyum ar zeilla zuktoracthor oinno oinno tuangor dec ókkol asé, ítararé request goríyoré aññí ki goijjúm, iín de félaiyum. Te aññí kintu notun manúic ziín asé iín diyum bóli nóhoi, en hoiyóre ki goijjé, AK Abdul Momene cómbadik ókkolóre hoiyé, onorá sai faribá. Hás goríyoré aññí onorár muúntu aní dir, onorá fúni só nize baze, éilla hoiyé dé yián. Kiyá Bangladecór cómbadik ókkolé fusár loiyé dé yiánolla bóliyoré, ítararé fura detailor sáte buzái diyé, hás gorí TTN hóboror mazé onorár ki hóbor yián faa zaibóu, onorá só aññí diyí, toi ar onorá noóile mariyóre TTN hóbor asé dé, Ukiya News ibár mazé marilé yó onorá faibá. Assalamu alaikum wa rahmatullah. যে কোনো মুহূর্তেই মিয়ানমার সরকার রোহিঙ্গাদেরকে ফেরত নিয়ে যেতে পারে। এর জন্য তারা কিছু রোহিঙ্গাকে ভেরিফাইও করেছে বলে জানালেন পররাষ্ট্রমন্ত্রী AK Abdul মোমেন। বৃহস্পতিবার দুপুরে উখিয়ার ইনানীতে আয়োজিত আন্তর্জাতিক ফ্লিট রিভিউ 2022-এর অনুষ্ঠান শেষে সাংবাদিকদের প্রশ্নের জবাবে একথা বলেন মন্ত্রী। আসল সলিউশন হচ্ছে তার এই রোহিঙ্গাগুলো তার দেশে ফেরত যেতে হবে। আর এটা একটা প্রসেস, কিছু কিছু লোক যাবে। আমেরিকা হচ্ছে সব দেশের সংমিশ্রণে America. So these are few people, lucky ones will go. মন্ত্রী বলেন, যারা 2016 সালের পরে বাংলাদেশে এসেছে, তাদের মিয়ানমারে ফিরিয়ে নিতে রাজি, কিন্তু যারা 2016 সালের আগে এসেছে, তাদেরকে নিয়ে যেতে রাজি নয়। ইতোমধ্যে মিয়ানমার যেসব রোহিঙ্গাদের পরিচয় নিশ্চিত করেছে, তাদের যে কোনো মুহূর্তে সেদেশে নিয়ে যেতে পারে। সব রোহিঙ্গা যারা 2000, আমাদের প্রতিবেশী রাষ্ট্র মায়ানমার আমাদের বলেছে, আমরা তাদের সাথে এগ্রিমেন্ট করেছি যে 2016-17 সালে, 16-র পরে যারা এসেছে তাদের তারা নিয়ে যাবে। তার আগে যারা আসছিল মায়ানমার তাদের নিতে রাজি না। তা আমরা এই বিদেশে এখন আমরা বলেছি তা প্রায় 33,000, তো সেগুলোকে আপনারা নিয়ে যান। যারা 2016 সালের আগে এসেছিল, তাদের সংখ্যা 33,000। তাদেরকে মিয়ানমার না নিয়ে গেলে যুক্তরাষ্ট্রসহ যে দেশগুলো রোহিঙ্গা নিয়ে যাচ্ছে, তাদেরকে পুরনো রোহিঙ্গাদের নিয়ে যেতে সুপারিশ করা হবে। প্রথম পর্যায়ে 24 জন রোহিঙ্গা যুক্তরাষ্ট্রে গেছে। শামীমুল ইসলাম ফয়সাল, TTN, Inani, Ukiya. 1 minute more, sir. Now we have the screen.